helicopter fai dong chini pa ini nasi tomosa tokgwla dei bin kidom lo mani kidom pura mai bin sawam sakra khana chingna haba ji gon hare busung mar busta sare tam kok ta sare orani. Good morning everyone. Hai lamsogo norok waisa ani kwtal vlog hwngkhe tini ang 5 days ni pore se video snamoi tongo pura norway malaya 5 days hairok wngkha video rena hwn tongmani no daily jora maina ni bagwi norok no daily update phunugui manya aboni bagwi nakarmung sano hwngkhe tabo phungni mai chabai khasung hwngkhe obo hwngkhe ani khwtwng amano paire homani mandai bazar ni rigna kisa tagui nai na hwnai khwtwng paire manita bahaijani no khaimani haini bagwi no khwtwng puila mati riri tono kakino ang mati roburna ringi first time singke ba kakino mati riri tono mani aboni pore se mati ribaye khwtwng rok dulnai do kitabo ke mati rijak ba lamoi ri bakha satungo khlai no khlawota nge naitoni tinin video no full and chimi paitha jora joyawe iko naidi guys obo hwngkhe helicopter tamojani guguri oi thangpai uta chin no khla jora phaiye helicopter fai dong chini parawo iko wah kotor khai no khamole iko naidi pura chini nok suja kotor khai no khana borok guri oi nyai thong ta bo jaga. A few minutes later. Guys, tomosa! Ripiri kamai pura sini nogo si phailayo. Pura biri chaka no phunu malika. Pura ke biri phayo. Pa marwk. Anga phunu rong phunu jakliya. Kaga song tomosa ripiri mana bo. Sino kulo lepin kulo. Kalai jong khaimani. Nge na chumang bu phat ke biri pai kheta. Nge yang lama wo kheto bukhak se phasi wo nge kaga sori philai markha i kota phunu no i na si ha ha bi khum phu kaga ti sade ha chigon ti ta marsa aja na haja koya bo boy ba na si de aro rom nar ne sai bolong tom samo na re pura tokgwla markha asa kirija ko hobo bolong ni tomosa ne yasing na haba ji gon hare busung mar lai thango nok ni bai milia na kakase pura nok ni bai milia hina hare wa sungpura nasi ki tong lai pura sidar milik thasble nahla tokgwla wa dini kai tokgwla asa dini kai norok no dini kai tokgwla nai bai sidiko tomosa desit agoi dong tomosa tokgwla iko pura desi tokhai pura sini nok ungkuluk ni leptin tolawo hujak tongphayo rifrjang ma tomosa tokgwla engai iko marwk pura yang kheto bo marwk kaga iko lamawo sini nok khamani lamawo se pura kusu khai biri phayo re biklai payo marwk khai ko marwk na hade norok asuk dini desi phunungmoni ag sori tokjug mang phunungmani norok tomosa bolongni ge tini ge tokgwla ko mokol kusung nai ji bin khandai ro pura mar o ma sukra sajak sukra na hade sukra bang do ge pura ye suro hade nok ni tok bai solai ki sapono iko marwk desi bolong ni tomosa tokgwla aside mia bo salayo kaka sumia khai tokje pura khnai ro na chong dong na thas wow ekdom pura nok ni tok khaino pura sem nari bin khidom long mani khidom pura ekdom mar nasik di nok ni tok ni khidom aslo yelena pura nahla tomosa ka sike pura soitan pura krak ro mi mato oi ekdom krak khaye pura khari panya bro asike mar ketini desi go agoi sori tomosa salas nai ko aja ka bolo he kaka krak kham de ang apur ti sajak liya ta
tomosa Nangjaklia. asire Kan dokumalia. nani bi mokol busuke kuzung ekdom mar sekra sadak sekrai ko nasire Na horot tangsina. bolong ko tonga ba sekran kata Segera kobram na segera koto. hala ba ke mo sekra roksa chongna bo bolong no tomosa ba bin sawa mo sekra khana maranga Tamamu tokgwla hana mo. Saring mo o kidum botam slokha pura marala kitu lawari Udi wo maleng man nota sana. tawa seleng mani daw di purun carita Lako rom di kampai. tawa leng maleng sa ni ya pia Ar din ara khanya. Musa to tong. Tidi. chinno tong mosla mai side Jotaro kok toroka. Shari kaham jotononoh obo hwngkhe kulfi basi song agartala tini thamani hwngkhe tini pair phaio ta obono no jotono chawi tonglaio hwngkhe papulono hwngkhe bag bai tei pen tei exercise genji ro pair phaio hanai binjeno bak tongyo do hwngkhe angkhe tabo kulfi chanan nai tong iko naidi basi koto obo hwngkhe dara koto obo asukjak ganao hwngkhe yango pia songrok haijak asukbui tongo ta hwngkhe tabo kulfi sagrana hwngkhe bo ekdom thogona haing dohana hwngkhe sagrana do tini horni mui hwngkhe wahan angnai hwngkhe wahan thogrui song tongo tini hwngkhe angno songnai hwnai angno songoi tongo hwngkhe jotono ar phataro achugui kok sai tonglai ta hwngkhe basi bo agartala thangmani hwngkhe ba lengma lengsa hwngkhe bono songrelia tini angno songsinai hwnai songoi tongo hwngkhe wahan hwngkhe jeng jotoni bagui no hwngkhe mwnai hwngkhe to wahan bo chaya thogrok chaya bini bagui hwngkhe apengui risinai ta tabuk hwngkhe guys horni maisa bakhe hwngkhe khwtwng duli tongmani dakti no rignai singnai hwnai aboni bagui no dakti no duli tongo hwngkhe ang orignai no khumulungo sitalangai taknai haini bagui no dakti singna bagui duli tongo ta 2,000 years later. hwngkha jotononoh tabuk songoi tongo kakamuk bai thaipung awondro norok kebo thaipung rok thothokjak bai kisa comment khai sadi ang hwngkhe thaipung awondro rok ke belaikhe no thokjago tei muya awondro bo base hwngkhe a songoi tongo do hwngkhe bini mui hwngkhe bwtui rijak a songmani ang hwngkhe thaipung awondro khaisiwano hwnai kakmuk roi khlai tongmani ta ani mui to monti yongui tongkha hwngkhe tabo kisa kutugui tongo o jagao risum togui khiklai rekheno ang mui no kariwui risinai hwngkhe ani mui bo monkha yango basini mui bo monti kutugui tongo bobo tai srap tonghaino gorom roi karisinai hini sawo wngkha haino hai sari kaham tabuk hwngkhe basai song thangna naikya borokni kwtal o monao hwngkhe tabuk tamoi tongo sara 3ta hwngkhe tabuk borok thangsinai direct monao hwngkhe borok tese phaiphi onai darani school bondo rekhaise phaisinai ta tatar de haino hai sari kaham jotononoh tabuk hwngkhe chwng chini kamini khetao haino berai tongani bagui achugui rok tonga hwnai thangai tonglaio hwngkhe norok phunogonai ikonai di chwng tabuk khetao sobaikya chini kamini obo hwngkhe kaki bo samsata rok khului tongpo tei bini horni imang nungma rok no sawi khwnaroi tonio yango hwngkhe to mwnai hwngkhe bini bungsalia norok no chwng boba hwngkhe kisa close kheno tongo mwnai no klaio abo chini kamini no hwngkhe tabo haino achugui tonglaio ta yang khai dulnai yang khai nai Maling amono last maling do khawra punya pino khakcha. Maling do kok bista sare tam kok ke sudah orang ini di engkau khutang dulah ni sungha. non dulia na bla
Ade. Oh my, bosor kolok wah kiri tuh. Kamu ade. Hai no hai phung kaham ke tabuk ke maiti chawi phaike ang manai songnai nogo bo bai ri singlanya hnai ke tabuk ri singai tongo bo hingke singnai ang ke khwtungya phanai do hingke norong to phunu yako tabuk ordek jora siko hingke pura complete wngkha hingke norong no phunu gona singbai ke hingke ta naidi sirsi tini simi sini tiprasa borok je tipra jigrok bo ma haike ri gnai rok sangui tagui kanai hebekya hingke tini norong no jara rungya rok tei nugya khorok naibedi bomo haike riganai no sung hingke omo khe khwtung budul no yang tei khaiye khwtung no yafaro do oro jotono thong kaijak tei jotono duri rubui ungkui kaijakta hingke o jagao tongo nal tei sorok hingke larima hinui rok bumung tongo o jagao bebak ready khlai ri rubui duri rubui busuk mukka abo yak sui amdikhe rino sango hunta hingke angkhai to tabono first time ang rignai rok waisa phano singjaya ko tabono first time taknani nayo hingke naibedi guys ani riganai singbai kya hingke tabuk hingke kaki songni nogo tubui taknani hinui nai tongo naidi puila takma ba mereng no takranai mereng no puila srangui naigranai angkhe waisa phono rignai rok tagyako ani life ni tabono first time tagani nai tongo ta angkhe kaki no puila tagri naigena hinui tagri tonimani hingke tini ni bagui video asujor tini sinai paitha jora nai tongma bagui noro jotono no belaikhe hambai